Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, berjumpa kembali di channel Ramon Share kita ya. Apa kabar teman-teman semua? Saya harap kalian dalam keadaan baik-baik saja ya, selalu dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa, dan selalu dijauhkan dari permasalahan kesehatan. Amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini saya akan memberikan sedikit tips ya, yang insya Allah bermanfaat untuk kalian semua, yaitu adalah cara mengatasi ataupun mengobati batuk ya teman-teman. Mau entah itu batuk berdahak, batuk kering maupun juga batuk berlendir ya teman-teman. Nah, bahan-bahannya seperti ini ya teman-teman. Nah, seperti biasa sebelum lanjut ke videonya, alangkah baiknya teman-teman yang baru bergabung dengan channel saya ini klik dulu tombol subscribe-nya dan dinyalakan lonceng notifikasinya ya, supaya kalian tidak ketinggalan akan video terbaru dari channel saya ini. Terima kasih. Oke teman-teman, di sini bahan-bahan yang kalian butuhkan yaitu adalah 2 batang serai, 1 buah jeruk nipis ya, dan juga madu. Oke, langkah yang pertama, kalian di sini potong serai ya, dan jangan lupa dicuci bersih terlebih dahulu ya teman-teman. Oke, setelah diiris, kalian siapkan 300 ml air ya teman-teman untuk merebus serai ini. Nah teman-teman, setelah itu kalian rebus daun serainya. Setelah itu kalian nanti dituangkan dengan cara disaring dulu ya teman-teman. Tunggu hingga airnya benar-benar mendidih ya teman-teman, baru nanti disaring. Nah teman-teman, setelah direbus tadi dipindahkan ke dalam wadah ya teman-teman. Setelah itu kalian masukkan ke dalam gelas. Nah jangan lupa kalian juga sediakan sebuah saringan ya teman-teman. Oke, langsung saja kita masukkan ke dalam gelasnya. Nah teman-teman, setelah kalian masukkan ke dalam gelas, setelah itu adalah jeruk nipisnya juga dimasukkan ya teman-teman. Oke, nah setelah itu jeruk nipisnya kita peras ya teman-teman. Di sini saya menggunakan 1 buah saja ya teman-teman. Nah, ramuan ini teman-teman sangat ampuh untuk meredakan batuk apa saja ya teman-teman. Nah, kalian minum ramuan ini sebanyak 2 kali saja ya dalam sehari. Insya Allah keluhan batuk kalian dapat teratasi ya teman-teman. Oke, berlanjut setelah itu yaitu adalah masukkan 1 sendok madu ya teman-teman. Ini adalah madu murni ya teman-teman. 1 sendok makan madu. Nah, aduk sampai benar-benar rata ya teman-teman. Oke, sudah siap ya ramuannya. Bisa langsung kalian terapkan ya cara ini. Insya Allah segala jenis batuk dapat teratasi ya teman-teman. Nah oke, sekian dulu video tips kali ini. Semoga bermanfaat dan semoga bisa membantu kalian semua ya. Jangan lupa kalian like dan jangan lupa kalian share juga ya videonya. Jika ada saran, isi kolom komen di bawah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.